Dede punya truk Hot Wheels kan? Truk. Ini dia. Nah, coba. Pada ulang tahun Ederman. Iya, pas dia ulang tahun ya dibeliin ya. Satu-satu. Gimana itu kan bisa dibuka, Kak? Gimana? Kasih lihat dong bukanya gimana. Kasih lihat. Yang Bisa diangkat. ini. Yang orange-nya. Ini. Enggak diangkat ke atasin. Nah, yeay. Jadinya banyak dia bisa taruh mobil-mobil Hot Wheels di situ. Nggak muat. Itu nggak muat. Nggak muat. Ini muat. Oh ya udah taruh paling atas aja kalau nggak muat. Nggak bisa. Ya udah. Kalau nggak muat ini, kalau nggak muat ini mah kalau ini aja nih yang beda ini. Oh bisa ditaruh dalam situ. Coba lihat deh. Oh nggak muat. Harus yang kecil. Oh itu bisa dimasukin terus ditutup gitu ya. Terus ini diangkat dong Kak. Gimana diangkat Kak? Kayaknya bisa Itu bisa dibuka. bisa. Ini diangkat nih Kak. Kak. Nggak muat deh. Nggak muat juga. Ini mobil gendut. Oh ini bisa dimasukin. Oh, nggak bisa muat. Mobil-mobil kecil bisanya yang di dalam. Ini bisa juga nih lihat. Tuh. Ini mobilnya nggak apa-apa. Ah, nggak muat. Ini mana? Banyak ya bisa dimasukkan. Kan bisa diangkat lagi kan? Apa aja? Ininya loh nih. Tuh kan. Nah. Hmm. Wah, sih. Ini tuh bisa nih di sini. Bisa taruh mobil banyak nih, guys. Ini kan Keren banget, guys. bangkai. Keren banget, guys. Masih deh. Ini bisa nih. Ini udah. Coba simpan bisa nggak? Wow. Ya. Ada kan bisa juga sih. Nih. Bisa nggak? Muat. Muat. Tapi bisa. Ya, dimasukin. Lumayan tuh dimasukin. Apalagi? Ini jangan ngalamin, Kak. Nah, dah situ. Ini di mana nih? Bisa kak? Mana? Kalau ini. Cobain aja. Bisa kayaknya. Nyangkut kok. Nyangkut bisa? Nggak bisa dong. Ini sebanyak yang itu nih. Dede pernah lihat gambarnya banyak banget nih. Dede itu ada di sini tuh. Oh, bisa gitu juga naruhnya ya. Ya, Oke. biar banyak ditaruh. Gak bisa deh, gak usah. Bisa ditaruh. Berbeda pendapat. Udah bisa nih di situ gak mau. Tapi kakak gak mau. Kakak bingung. Ya udah, kita susun yang di dalam dulu coba. Oh, itu masih bisa juga di bawah ya? Bisa juga. Masih bisa juga di bawah tuh. Ini gak bisa nih. Aduh, gak muat nih. Mana yang nggak muat nih? Ini, Waduh, susah deh ngeluarinnya susah nggak? itu aja Tuh, nih. udah banyak banget nih Itu di guys. sini aja kalau bisa nih. Itu di sini. Ini masih muat nih di bawah masih ada yang kosong. Ini taruh bawah. Udah nggak muat. Udah nggak muat. Ini mobil-mobilnya Ini guys. taruh di mana nih? Nih. Oh, wow. Ini taruh bawah. Nih. Ini masih ada yang kosong nih. Satu nih. Nih. Yang Ini mana? masih bisa nih, Kak. Ini masih bisa lah. Ini masih ada tempat di bawah nih. Yang mana? Jadi banyak deh. Ini Iya. di situ Di aja mana? di sini. Kalau di sini. Ini mas. Ah, bisa ditutup. Wah, ini mana? Oh, makanya ditutup buat taruh situ. Oh, nggak bisa. Keren banget, guys. Wih. Iya keren. Keren ya? Taruh di sini. Aduh, bukan kakak sih. Slowly ya. Ini bisa kak. Ini taruh sini ya bawah. Gimana kita taruh? Ini kita taruh bawah. Nggak muat. Nggak muat. Muat. Nggak
Maaf ya guys, maminya lagi batuk. Ini di sini. Ini di sini. Ini masih ada satu loh, masih bisa nih. Nggak Tuh, bisa guys, tuh, masih Nek. bisa. Nggak bisa. Di sini juga udah nggak bisa. Oke, di sini nih masih bisa satu. Satu. Yes. Ini satu juga masih bisa loh, masukin. Nah, Ini. muat nggak? Nih pas sekali. Keren banget. Ini di mana nih? Oh, sini. Iya, masih bisa di situ. Ini juga nggak bisa. Nih masih bisa. Yes. Satu nih di mana ini ya? Mana ini? Itu satu nih. Sini kali bisa nih, Dek. Nih, Dek. Nih, coba. Oh, nggak muat ya. Ya udah. Ini nih, nggak muat juga ya. Semua. Oh, Itu ya. Ini yang muat di mana ya? berarti udah nggak muat, nggak apa-apa. Masih kok. Kalau nggak coba kita atur gini. Ini gini. Ini sini. Gak bisa ini mah. Ini tadi ini ditaruh mana nih? Gak muat kak. Ya udah, yang nggak muat kita simpan tempat lain aja. Jadi ini udah jadi nih nyusun mobil di atas truk Hot Wheels ya nih guys. Gak Keren banget ya. apa-apa ini juga gini. Tuh. Mana ya? Hup. Waduh, keren ya. Ini nggak bisa dibuka nih, udah full nih ya. Hup. Udah full. Udah full tuh. Mantap. Ini gimana? Bisa kan kak? Ini aja kalau bisa. Dua lagi. Satu lagi. Gimana? Ya aja di sini. Ayo. Dah, hore. Satu lagi. Satu lagi di mana ya? Udah simpan di agak numpuk juga nggak apa-apa kok di sini deh. Nih. Hore. Yeay. Numpuk. Muat. Dah. Keren. Enggak, ini enggak gaya nih. Enggak apa-apa. Ini di jadi oh gini ya kak. Ini gimana nih? Ini aja. Kenapa ini kan kak? Dah. Udah jadi guys. Nah, Wih, coba sih. gak usah di atas. Masih berdebat guys. Gak bisa itu. Dah, hore. Yeay. Wow, cool. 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 Wow. Kenapa nih? Muat. My boys. My boy. Udah pada selesai tadi mainnya ya? Ya. Udahan dulu kita videonya ya. Tadi kakak sama dede udah main apa aja? Ini sama ini sama itu. Apa aja itu? Main mobil-mobilan di track Hot Wheels. Ini bisa ditaruh tinggi. Iya, tadi kita main di track ya. Mobilnya muter ya? Iya. Ya. Keren ya? Mana Mi? Terus tadi mobilnya juga ngedrift ya kak? Ngedrift keren ya? Terus terakhir tadi kita main nyusun mobil di truknya Hot Wheels nih. Udah keren banget. Dadah, dadah, dadah. Yeay. Wah. Ya udah ya guys, segini dulu ya. Udah ya guys, begini dulu ya guys. Say bye-bye. Sini dek. Dek, bye-bye. Ma, Mia di satu udah main kayak gini lagi. Oke. Say bye-bye kakak. Dadah teman-teman. Dadah teman-teman. Makasih udah nonton. Nonton. Bye. See you.